kiko tur nos lo desea pa wak na cambia ariba situacion aki. Mas cu claro mi ta bay bek ariba palabra di dialogo. Semper partido AVP a para pa sinta na mesa y nos a usa palabra di dialogo y renegocia, pero tambe nos a boga awe mainta pa den e afsprakenlijst nos cuminsa na papia pa delinea un proceso unda cu parlamentonan di e islanan, en todo caso delegacion di Aruba tawata riba mesun linea pa cu esaki ora cu a sugeri esaki, pa nos por garantisa cu e parlamentonan di e islanan no solamente ta wordo informa door di e gobiernonan ora cu nan ta tuma decisionnan asina ariba nivel di Reino cu ta regarda pueblo, pero cu tambe e parlamentonan ta bay haya un rol mas prominente, nan ta bay ta mas manera bisa betrokken, medezeggenschap, nan ta wordo consulta, nan por garantisa cu nan por ta bay tin un miho influencia ariba decisionnan cu gobernantenan ta tuma sin tene cuenta cu kico pueblo ta sinti y kico efectonan ta eventualmente pa pueblo. Nos ta contento na final di dia con e siman a cana, pero si mi ta kere ta na su lugar pa nos duna pueblo un bon splicacion y tambe ilustra pakico partido AVP a boga pa renegocia un landspakket, pakico partido AVP tawata premira cu imagina 2 aña despues esaki ta bay e resultado y cu awor akinan, 2 aña despues, nos ta sinti cu for di Hulanda mes nan tambe ta realisa cu e pregunta di si e medidanan e reformanan aki en berdad ta bay duna un efecto positivo pa e desaroyo di pueblo y ciudadanonan di pais, nos ta realisando mes cu na e momento aki esey no por wordo prueba, paso no tin placa pa inverti pa reformanan, pero tampoco e no ta duna e resultado desea y atrobe mester duna un miho invulling y mester sinta na mesa y demostra Hulanda cu esaki no ta e forma, of e miho forma en todo caso, pa yuda desaroya e islanan cu ta keda islanan debil y vulnerabel ora cu vooral nan haya nan mes den situacion na manera nos a confronta.